Azul fell-awen merra, aql-aɣ ass-agi-nni di la place de la République, deg le 11e. Et donc, comme promis, akken i wen-d-nniɣ, akken ad wen-d-hedreɣ cwiya f la ménopause. Ass-agi-nni ruḥeɣ-d spécialement ar la place de la République bac ad d-afeɣ zeɛma lxalat i izemren ad ɣ-d-hedrent f la ménopause, parce que ça concerne les femmes et la solidarité féminine, c'est gar lxalat. Ass-agi-nni tiqbayliyin ggumant, à part weltma-tneɣ dagini. Ruḥeɣ ɣer lǧiha-nni daɣen n lḥirak, anida aṭas n lxalat i yellan dinna. Nniɣ-asent ma tebɣamt, nnant-d akk ih, le temps i uɣaleɣ ad d-awiɣ Samia de l'autre côté. Wwḍeɣ-d, ufiɣ-tt tettfilmi. Nniɣ-as leɛnaya-m a madame, tenna-yak xaṭi, tenna-yak d afilmi. Nniɣ-as d les droits de la femme, nniɣ-as d les convictions de la femme, nniɣ-as d lḥeqq n tmeṭṭut i yezwaren tidak i iceṭṭḥen akka, ttɣennin akka-gini. Tenna-yak xaṭi, tenna-yak nekk ad xedmeɣ live, ad xedmeɣ live. Ha-tt-a umi qqaren la solidarité féminine. Donc, ass-agi ur d-neqqar ara lxalat merra kif kif, le fait que ass-agi-nni tella Samia gar-aneɣ. Donc, teddisidi ad ɣ-d-tehder cwiya f la ménopause, anida lxalat n tmurt, par exemple, ur k-ssinen ara, irgazen daɣen-nni ur k-ssinen ara acu umi qqaren la ménopause. Donc, akka i d-nnan tikkelt iɛeddan kra n warrac, nnan-d, voilà, nnan-d la ménopause i lxalat, la l'andropause i yergazen. Donc, tura ad ɛeddiɣ sans trop m'attarder, ad ɛeddiɣ ar weltma-tneɣ Samia, u s-poser kra les questions, u ad ɣ-d-tini d acu umi qqaren la ménopause. Azul fell-am a Samia. Azul a Ṭariq. Mačči ad xedmeɣ akkagi parce que yella ubeḥri dihinna. Ci bɣiɣ ad m-d-iniɣ d acu déjà umi qqaren la ménopause. La ménopause d ḥaǧa, amek ad k-d-iniɣ, à un certain âge, tameṭṭut tbeddu. Tbeddu. Tbeddu, en fait, d ḥaǧa, ccɣel. En fait, c'est un peu compliqué bac ad d-iniɣ, voilà. Yettruḥ-as, tusemma, zik-nni tella d tameṭṭut, tura tuɣal iruḥ-as ciṭuḥ deg tmeṭṭut-nni-ines. Ça veut dire, d acu i d-nnan tikkelt iɛeddan? Nnan-d dans le mariage, nnan-d là, il y a trois critères. Il y a la sexualité, nnan-d il y a la communication, d lmuɛacara gar urgaz d tmeṭṭut. Le troisième d dderya. Donc, la ménopause-agi-nni, tettekkes yiwen deg les critères-nni bac ad yili le couple bien. D acu tettekkes Samia, d acu i s-yuɛren bac ad t-id-iniɣ? Yuɛer ad d-iniɣ la sexualité. La ménopause teɛna surtout la sexualité. Akka? C'est vrai, voilà. Donc, nekkini f akken ẓriɣ, f akken i yi-ssefhem, nekk lḥaǧa mazal wwiḍeɣ ara, mais ufiɣ-d yemma, fell-as yeɛfu Rebbi, tenna-yaɣ-d aṭas leḥwayeǧ f temsalt-agi. Donc, tbeddu-d aqraḥ uqerru, tawla, neɣ ad tettnervi, ad tettarra zzɛaf deg uxxam. Donc, d annect-nni i d-yettawin ccwal déjà gar tmeṭṭut d wergaz daxel n uxxam. D ayen umi zemreɣ ad d-iniɣ. Tettawi-d daɣen ccwal i yiman-is, tettawi-d i warraw-is. Voilà, tettawi-d ccwal i yiman-is akked warraw-is. Tettili lefraq gar tmeṭṭut d wergaz akked temsalt-agi. Ass-agi, puisque tenniḍ-d yettili lefraq, justement, gar-asen, est-ce que tu crois llan yergazen ass-agi-nni i yessnen d acu umi qqaren la ménopause? Yezmer lḥal, normalement, yezmer lḥal llan, yezmer lḥal ulac, parce que kul yiwen, amek i s-qqaren, kul yiwen yettagem régime iman-is. Donc, argaz yezmer ur yefhem ara tameṭṭut ma tesɛa awal-agi fi d-nhedder akkagi. La ménopause, ouais. Voilà. Donc, ccɣel ur tt-yettɛaf ara. Daɣen tameṭṭut, dès que twali argaz-is innervi, ur tt-tettɛaf ara. Mais ur tefhim ara déjà iman-is d acu i tt-yuɣen. Ayɣer? Xaṭer ccɣel ma d-yebdu wawal-agi, la ménopause, ccɣel ad tbeddel yakk lḥayat-is, ad tbeddel yakk ddunit-is, mačči akken tella ass amezwaru, asmi tella jeune, i ad tili ma tebda tettimɣur à un certain âge, zemreɣ ara d lḥaǧa-agi ad tt-id-iniɣ daɣen non plus, à un certain âge, ad tebdu tmeṭṭut ad tɛeggu. Tusemma d acu i tebɣa ad d-tini, ur tezmir ara la sexualité, ur tezmir ara ad tqerreb ar wergaz-is. Hata. Exactement, Ṭariq. D ayen d-tenniḍ i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, mais yewɛer toujours tameṭṭut taqbaylit, ur tezmir ad d-tini des choses, au fait, nekkini. Ini-d d acu i tettagad justement tmeṭṭut, axaṭer tezmer ad s-tini i wergaz-is, tout simplement, d lehlak i helkeɣ, neɣ quelque chose comme ça, acuɣer i tettgami? Balak tṣeḍḥa, balak tettagad, balak, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara tameṭṭut ayɣer, xaṭer ma nekkini, lukan lǧiha-inu, ad waliɣ iman-iw belli ttwabeddleɣ, mačči akken lliɣ zik i lliɣ tura, ad s-iniɣ direct i urgaz-nni-inu. Voilà, ilaq ad ẓreɣ médecin. Ruḥ ad ẓreɣ médecin, pourquoi? Y a pas, kemmel-it-id Ṭariq. Ttasma truḥeḍ ad teẓreḍ amédecin bac ad s-tiniḍ d acu i yuɣen, ttasma teṭṭaliḍ-d ṭṭbib ara s-d-isfehmen i urgaz-im d acu i kem-yuɣen exactement. Exactement, voilà. Mais le problème, parce que argaz d tmeṭṭut, par exemple, ma d agla mmezgen, ma yella ttɛicen lwaḥid acḥal n ssna lwaḥid, amek ass-agi-nni, zik-nni mmezgen dɣa ya ass-agi bac ad s-tiniḍ aql-i sɛiɣ la ménopause, ur zmireɣ ara ad gneɣ yid-k, ur zmireɣ ara ad iliɣ am zik, ttfeqaɛeɣ, est-ce que tzemreḍ ad yi-tawiḍ akka neɣ kra, mi ur tezmir ara. Quand même, c'est un peu bizarre, neɣ xaṭi? Parce que, en fait, amek ak-d-iniɣ, Ṭariq, zemreɣ ad k-d-iniɣ ttrebga n imawlan-nneɣ n zik, akken d-nufa iman-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ ur keffunt ara awal ar ibabaten-nneɣ. Donc, même nekkni, ad ɣ-d-yas ccɣel ad nkukru. Ccɣel am akken d lɛib, ur ẓriɣ ara. Ce qui veut dire, Fatima, ara d-tiniḍ d lɛib, ça veut dire tu es capable ad truḥeḍ ad tebruḍ ulamma ad d-tiniḍ. Nekkini, bu yecban, ad k-d-iniɣ, nekk bu yecban a Ṭariq, menyif ad d-iniɣ. Bien sûr, parce que ilaq ad txemmeḍ ciṭaḥ i warraw-im, ilaq ad txemmeḍ i wergaz-im, ad txemmeḍ i yimawlan-im, ad txemmeḍ i lǧiran, ad txemmeḍ i lɛibad i ken-ikerhen. Annect-agi merra tu es obligé ad t-id-tiniḍ. Après, argaz, ma d agla yefhem, yefhem, ma d agla ur yefhim ara, ad iruḥ ar ṭṭbib neɣ ad iruḥ ar lebɛaḍ i yessnen ad as-d-issefhem, neɣ xaṭi? D ṣṣeḥ, ilaq swa ar ṭṭbib, xaṭer tura llan ṭṭebbat yeɛnan annect-nni, mačči am zik. Llan lɛibad i yessnen daɣen ikin, mačči am zik, mačči kif kif. Tura truḥeḍ ar ṭṭbib, neɣ les copines entre eux heddrent, ttmeslayent, aṭas i yettmeslayen f leḥwayeǧ-agi, f la ménopause. Donc, deg-s ad d-tagmeḍ, ad teẓreḍ d acu i d lmeɛna-ines. D'ailleurs, am nekkini, par exemple, ẓriɣ d acu i d la ménopause. Ẓriɣ d acu i d-iteddun après. Donc, Smeḥ-iyi kan, Samia, mi ara ṭṭalayeɣ tura, par exemple, la société-nneɣ ass-agi-nni, anda telḥeq, anda nettwali, par exemple, lɛibad ttemyussamen bu gar-asen, ur heddren ara bu gar-asen. Donc, acuɣer, ḥaca ma yella truḥeḍ ar ṭṭbib bac ad d-issefhem i wergaz, par exemple, ataya tameṭṭut-is tehlek neɣ quelque chose comme ça. Donc, wallah, Ṭariq, yeṣɛeb bac ad ak-d-iniɣ, xaṭer nekkini, ccɣel, zemreɣ ad k-d-sfehmeɣ, parce que ad ruḥeɣ, bu yecban, xaṭer nekkini ttxalaḍeɣ, teẓriḍ-iyi ttxalaḍeɣ akk lɛibad, donc ẓriɣ kullec. Mi tiyaḍ ẓriɣ ara ayɣer. Ayɣer ur tettmaleḍ ara i weltma-k, par exemple? I tmeddakelt-im, ad s-tiniḍ leḥwayeǧ, ad temyehḍarem, bla ma truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Ad teẓreḍ, déjà ad teẓreḍ iman-ik d acu i k-yuɣen. Ma yella tesɛiḍ les contacts n tmeddukal-ik, par exemple, ad k-d-tini akka xi ḥaǧa f la ménopause, avant ad truḥeḍ ɣer médecin. Mi tura a Samia, semḥ-iyi, faites-la une petite contradiction. Xaṭer tura par exemple, tameṭṭut teḥka-yas-d i tmeṭṭut d acu mi qqar la ménopause. Sauf que le problème, ass-agi-nni, ur d-yeqqim ara deg tmeṭṭut ar tmeṭṭut, yeqqim deg tmeṭṭut ar wergaz. Donc, est-ce que d tameṭṭut ara d-iruḥen ad s-ihder i wergaz? Est-ce que tameṭṭut ad truḥ ad s-tehder i wergaz-is, argaz-nni ad iruḥ ad s-ihder i wergaz nniḍen? Amek? Yeɛni sɛiɣ la solution, mais je préfère ad yi-tefkeḍ qbel lɛeqliya-m, umbeɛd ad m-d-hedreɣ, ad m-fkeɣ la solution i nekkini. Nekkini, je préfère, a Ṭariq, d tameṭṭut ad s-yinin i wergaz-is. Ad s-tini belli c'est la ménopause. D'accord. Mačči d lɛib. Mačči d lɛib. I ma d agla ur yefhim ara wergaz-nni, ad s-yini tettlaɛibeḍ-tt kan, izmer lḥal ahat tesɛiḍ yiwen, izmer lḥal teɛyiḍ deg-i, izmer lḥal tura mi meqqreɣ, ur cbiḥeɣ ara, neɣ tettqellibeḍ un jeune, neɣ quelque chose comme ça. D ayi ttagaden justement lxalat, c'est pour ça qqarent ara i yergazen-nsent. Donc ɛemdent ad ruḥent ad brunt, ulamma ad d-awint lɛib i yiman-nsent. Ba, zemrent ad ruḥent, tameṭṭut ad truḥ ɣer ṭṭbib netta d wergaz-is, ṭṭbib-nni ad s-d-yessefhem kullec i wergaz-is. Donc, ur ufiɣ ara belli la ménopause ad tessiweḍ lɛibad ar divorce neɣ ad temsefham ara d wergaz-is. D lekdeb, lecɣal-agi d lekdeb a Ṭariq. Nekk tikkelt iɛeddan imi d-xedmeɣ live-nni, aṭas lxalat i d-iceyyɛen, d'ailleurs d yiwet tmeṭṭut i yi-d-iceyyɛen un message, tenna-yak, voilà, tenna-yak argaz-iw yebra-yi, parce que nekkini la ménopause ur ẓriɣ ara d acu-tt, ur ẓriɣ ara acu la ménopause, nekk ẓriɣ kan belli ça va pas, argaz-iw ur zmireɣ ara ad t-qerrbeɣ et tout ça, nekk ur ɛlimeɣ ara akk d acu-tt akk. Tenna-yak umbeɛd, ya tella la tension, wergaz-iw akked nekkini, tenna-yak tella mliḥ la tension, tenna-yak newweḍ nemsefraq. Nniɣ-ak umbeɛd armi d asmi nemsaraq dayen nebra, i ɛelmeɣ belli d la ménopause, nniɣ-ak parce que imi heddreɣ d lɛibad nniḍen, parce que netta ḥaca yemma-s i tesɛa, donc imi thedder d lxalat nniḍen, sfehment-as-d belli d la ménopause. Donc, i nebra f la ménopause, ça existe, parce que la ménopause, ça touche la sexualité. Tura ma nṭalli deg tmurt n Leqbayel, par exemple, neɣ timura nniḍen merra, anida argaz ameqqran, yesɛa waḥed 50, 60 ans, ad ibru i tmeṭṭut-is bac ad iruḥ ad iɛiwed ad d-yawi une jeune. Iwumi ara d-yawi une jeune? Iwumi ibru i tmeṭṭut-is ad d-yawi une jeune? Leḥwayeǧ-agi, wallah, franchement, a Ṭariq, Justement, c'est à cause de la sexualité, parce que c'est à partir de 45 ans i tcommense la ménopause. Donc, argaz i yesɛa 60 ans, tameṭṭut-is tesɛa, par exemple, 45, 50. Plus, Ṭariq. Je ne sais pas, je ne sais pas. C'est plus, à partir de, ça dépend des femmes, de 45 ans jusqu'à 50, 48 ans. Donc, dinna i tbeddu la ménopause. Donc, lḥaǧa-agi teqqar le divorce, a Ṭariq, ma tegreḍ tamawt, imawlan-nneɣ zik sɛant les problèmes-agi ula nitenti. Mais ṭṭfent ixxamen-nsent. Ruḥen divorcen imawlan ɛla ǧal leḥwayeǧ, mačči leḥwayeǧ ttafha, deg teqqar, leḥwayeǧ n laqara. Mais quand même, tayemmat teṭṭef axxam-is, argaz daɣen akkin, ababat daɣen akkin yeṭṭef axxam-is, tusma fehmen ddunit d acu-tt, ça y est, un certain âge, teɛyu tmeṭṭut-nni, ad yeɛyu wergaz-nni, mačči, ça n'a rien à voir, la ménopause, en fait, yak, argaz, gar wergaz d tmeṭṭut, tagi ur tt-fehmeɣ ara. Semmeḥ-iyi juste a Samia, juste ad d-nini lḥaǧa kan, puisque tura kemmi thedreḍ-id f lweqt-nni n zik, lweqt-nni n zik, argaz yeṭṭef toujours di lḥerma-s, anida toujours d tameṭṭut-is, tameṭṭut-is, ttagaden lɛib, justement, ad d-ibin lɛib ar medden, yebra, akk, et cetera. Zik-nni d lɛib inebran-agi. Tura inebran tuɣal ccɣel ma kan c'est la mode, d la mode. Donc ma d agla kan ifuk Nutella deg uxxam, atan ad msebrun, ma yella ur texdim ara aɣrum deg lweqt, atan ad msebrun, tteddun deg ubrid, iṭal-itt-id yiwen, ad msebrun. Donc inebran-agi-nni, en fait, tura berrun medden. Mačči la ménopause. Ah, Samia, c'est Ḥsin. Puisque kemmi ɛad ur tewwiḍeḍ ara ar dinna, ad nẓer tura asmi ad tesɛuḍ la ménopause, ad nẓer argaz-im ma yella kem-yeǧǧen ad teqqimeḍ toujours yid-s. Ncallah ass-agi-nni ad teqqimeḍ yid-s, mais tezmireḍ ara ad d-tiniḍ belli mačči d la ménopause i f iberrun medden. Bien sûr, il y a beaucoup de problèmes, mais la ménopause-agi-nni tedda-d daɣen deg les problèmes-nni. Tameṭṭut-agi i d-yeɣran akka, est-ce que teskaddeb? Est-ce que lɛibad, mi d-xedmeɣ live-nni tikkelt iɛeddan, i d-hedreɣ f la ménopause, aṭas les messages i ṭṭfeɣ sur Facebook anida lɛibad daɣen-nni sɛan des problèmes, akka i yewwḍen même ar inebran f la ménopause. Donc ass-agi ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli la ménopause n'est pas l'une des raisons du divorce deg tmurt n Leqbayel. Non. Non, mačči ccɣel, amek i k-d-nniɣ, mačči d ssebba la ménopause n Beryan. D'accord, ad poser une question. Acuɣer yemma-m tenna-yam-d, thedremt f la ménopause-agi? Yemma acuɣer i d-thedder, xaṭer ccɣel, amek i k-d-nniɣ, tettagad ad tili lḥaǧa akka, ma newweḍ à l'âge-ines, ad ilin les problèmes, c'est vrai, ttilin les problèmes gar urgaz d tmeṭṭut f la ménopause, xaṭer d ayen walaɣ nekkini, yemma yakk d baba ttemceččawen f lecɣal-nni. Mačči ur teffreɣ ara Ṭariq. Mais akken yebɣu yili, rnan taswiɛt-nni. Ẓer amek ad k-d-sfehmeɣ. Rnan taswiɛt-nni. Tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ belli deg lweqt-nni, akken d-nniɣ zgelli yakan, argaz d tmeṭṭut ṭṭalayen toujours nnif, ṭṭalayen toujours lḥerma, ṭṭalayen toujours lhedra lǧiran, lhedra les cousins, les cousines, leɛmum akkit, et cetera. Sauf que ass-agi-nni, a Samia, aql-aɣ deg yiwen n lweqt anida lɛibad ils s'en foutent complètement ma heddren medden neɣ ur heddren ara. Ass-agi-nni, argaz neɣ aqcic ad iruḥ ad yaɣ, ur iṭṭalay ara tameṭṭut ma d agla tecbeḥ, ur iṭṭalay ara plutôt ma tesɛa leɛqel lɛali neɣ ur tesɛi ara, ad iṭṭal ma yella teḍɛef neɣ ur teḍɛif ara, ad iṭṭal ma yella tesɛa iṣurdiyen neɣ ur tesɛi ara. Bon, mačči merra, mačči merra. Donc nhedder-d juste belli tura, zzwaǧ c'est de l'apparence, zzwaǧ c'est du matériel. Ha-tt-a. Donc ur nezmir ara ad nesseɛdel zik-nni ar ass-agi-nni. Bon, juste, bac ur nettɛeṭṭil ara kan f live-agi-nni, d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ i lxalat deg tmurt neɣ i yergazen? Lxalat n tmurt, s-ttiniɣ tura llan les médecins. Tin iwalan belli tchange, au fait, lɛeqliya, c'est tout, il vaut mieux truḥ ɣer le médecin. Argaz daɣen akken, c'est pareil, ilaq ad yessupporti tameṭṭut-is, surtout ma yesɛa dderya. Mačči di ddunit, mačči ḥaca lḥaǧa-nni i yellan di ddunit, parce que rien ma tesɛiḍ dderya, ilaq ad tmuqleḍ ilmend n dderya-nni-inek. C'est facile, semḥ-iyi, c'est facile ad tesxerbeḍ axxam-ik. Mais bac ad t-id-tṣeggmeḍ yewɛer. Tanemmirt-im a Samia. Nekk d acu bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yiwet lḥaǧa ur tt-id-rnuɣ daɣenni. La sexualité, c'est vrai qu'elle est importante. La libido tettekkes la sexualité daxel le couple. Sauf que, ad yi-tsemḥem, ad kkseɣ agi bac ad d-bineɣ bien. Donc, ass-agi-ni, iḥḍer-d lweqt anida argaz, par exemple, la sexualité, il y a plusieurs cas de sexualité. Bac ur wen-d-keččmeɣ ara s zdaxel, bac ad wen-d-iniɣ ataya d acu yellan akk et tout, mais mačči, yuɛer-iyi même nekk a Samia amek ara t-id-iniɣ. D acu ara d-iniɣ kan belli la sexualité mačči d tin akken i xeddmen akken medden bac ad d-arwen dderya akk, et cetera. Il y a d'autres sexualités i yellan daɣen daxel le couple. Donc il faut juste s'adapter. Tella yiwet n lḥaǧa daɣen, nniɣ-awen-tt-id tikkelt iɛeddan, qui est vraiment très, très importante. Nniɣ-awen-d di tmurt, ilaq les professionnels de santé, neɣ les professionnels d'autres domaines, ilaq ad xedmen des conférences i lɣaci bac ad issinen. Par exemple, tagini, la ménopause-agini, elle est très, très importante parce que llant d lxalat déjà ya ur ssinen ara d acu d la ménopause, mec ara yettchanji le corps-nsent, mec ara tchanji lɛeqliya-nsent, ur fehhment ara. Amek i tebɣiḍ argaz ad yefhem? Donc, llan yergazen daɣen ur fhimen ara s le changement i yellan di lxalat-nsen, donc d wagi i d-yettawin ccwal. Nekk ass-agi-ni ad t-id-iniɣ, umbeɛd win i yebɣan, ṭṭbib i yebɣan, neɣ l'avocat i yebɣan, neɣ l'ingénieur i yebɣan, neɣ le professionnel de santé i yebɣan, neɣ d'autres domaines, anida ara xedmen des conférences, neɣ des lives, justement, f annect-agi-ni. Nekkini, aql-i xeddmeɣ-awen-d des lives sur la logique. Donc, ma d agla, par exemple, iḥḍer-d lweqt ass-agi-ni, anida nekkini, je ne suis pas psychologue, neɣ je suis psychologue, neɣ peu importe d acu-yi, l'essentiel ttawiɣ-d un plus i la communauté n Leqbayel. Donc, ass-agi-ni, des professionnels, d'ailleurs, au passage, aṭas i yi-d-yettakiyen, c'est des psychologues i d-yettakiyen sur les réseaux sociaux, qqaren-iyi-d, tu n'es pas psychologue, tu n'es pas, peu importe si je suis psy, non, je ne suis pas psy, l'essentiel, nekk d acu i xeddmeɣ, ttawiɣ-d ajdid i tmurt n Leqbayel. Donc, ass-agi-ni, nekkini, ad asen-iniɣ, ur ṭṭalayet ara d acu i xeddmeɣ nekki, ma d apsikologue neɣ mačči d apsikologue, ma d aqettal neɣ mačči d aqettal, ma d aḥraymi neɣ mačči d aḥraymi, bac ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, ruḥet ad txedmem ayen i xeddmeɣ. C'est très, très important. Leqbayel-nneɣ uḥwaǧen-aɣ, amek i s-qqaren, la culture-nneɣ tuḥwaǧ-aɣ, donc ur neṭṭalayet ara yiwen ma yeẓwer deg le domaine ur yeẓwir ara. Nekkini, xedmeɣ-d un live anda i d-hedreɣ, par exemple, la ménopause, je ne suis pas expert, je ne suis pas médecin. Samia tehder-d juste ɛla ḥsab n wayen tessen, tefka-d ayen teẓra. Donc, ass-agi-ni, ur ttruḥut ara ad ɣ-d-tinim vous êtes nul, neɣ ur tessinem ara, neɣ ur ggaret ara iman-nwen neɣ kra. Nekki d acu ara wen-d-iniɣ kan, win i yessnen lḥaǧa, iruḥ ad tt-id-yexdem. Ur yi-ttɛanadet ara nekkini, ma nniɣ-d lḥaǧa sxeṣreɣ-as-d, ɛissiyet ad txedmem am nekkini, truḥem ad txedmem. Ha-t-an a wladi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aṭas i yi-d-iketben les messages, semḥet-iyi, ur zmireɣ ara ad ɣreɣ, ḥeqq Rebbi a wladi, aql-i jjuliɣ. En même temps, atan tella la police dihin, bɣiɣ ad kkseɣ même le masque parce que yeskufri-yi. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan? Ruḥet, renseignez-t, win i yessnen d acu umi qqaren la ménopause neɣ l'andropause, l'andropause daɣen-nni, d arrac-nni i tt-id-yennan tikkelt iɛeddan, argaz ma yella truḥ-as la sexualité, anida ur yesɛi ara, par exemple, une érection neɣ quelque chose comme ça, au lieu ad iṭṭef s zdaxel-is, ad ikufer ar daxel, tameṭṭut-is daɣen ur tefhem ara acuɣer argaz-nni il n'est pas pour la sexualité, acuɣer ur yesɛi ara une érection, par exemple. Donc, argaz-nni daɣen ilaq ad s-ihder i tmeṭṭut-is, ad s-yini ha-t-an i yellan, i yellan. Tameṭṭut ad tesseɛf argaz-is, argaz ad yesseɛf tameṭṭut-is. Donc, kunwi i d-ittḥessisen akkagi, je vous remercie beaucoup, vous êtes très nombreux. D acu ara wen-d-iniɣ? Partagez-t, en même temps daɣen-nni, ma yella tessnem kra n wergaz di tmurt neɣ kra, hedret-as, même in-as kan, in-as kan, posez-as la question, in-as ma tessneḍ, in-as voilà, in-as la iḥka-yi-d yiwen, ur qqaret ara d tameṭṭut-iw neɣ d tameṭṭut n flan neɣ quelque chose comme ça, in-as iḥka-yi-d yiwen belli ataya tameṭṭut-is, du jour au lendemain, ça va pas, yesqerḥ-itt uqerruy-is, ur tebɣi ara ad tgen yid-i, akkit, et cetera. Après, in-as wella wissen amek. Après, netta ad ak-d-yini, soit, wellah ma ẓriɣ, neɣ yeẓra, ad k-yini, ah oui, mais c'est à cause de la ménopause. Après, c'est de la ménopause. Sefhem-iyi-tt-id, ma ur yefhim ara, in-as waqila ansa akken i sliɣ nekki nnan-iyi-d c'est la ménopause. Est-ce que tessneḍ d acu i qqaren la ménopause? Ad k-yini, ur ssineɣ ara. La ménopause ihi, d annect-agi-nni, anida tameṭṭut tettruḥ-as la sexualité, anida yettqerḥ-itt uqerruy-is, anida yettɛawad le corps-ines, anida, et cetera, et cetera, et cetera. Ha-tt-a. D acu ara wen-d-iniɣ? Tanemmirt-nwen merra, kunwi i d-itebɛen. Ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ad s-iniɣ merci beaucoup, beaucoup i Samia, parce que c'est la seule i yesɛan lkuraj ass-agi-nni ad d-témoigner deg live-agi-nni. J'ai contacté beaucoup de femmes, beaucoup, beaucoup de femmes, bac ad asent-iniɣ ad d-ruḥent ad d-hedrent, parce que les familles sont plus concernées. Malheureusement, c'est que ur yufiɣ ara, la seule i yufiɣ d Samia, iwumi ara iniɣ merci beaucoup, beaucoup a Samia. Leɛnaya-nwen kan, d acu daɣen bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa yellan très importante. Live i xedmeɣ tikkelt iɛeddan, walaɣ akk les commentaires-nni, steɛṛfeɣ, il y a plus de 200 commentaires, yiwen ma yessexṣer-d awal, yiwen ma yenɛel-d, ad wen-d-iniɣ a Leqbayel, je vous remercie beaucoup, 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 parce que ayen i kkateɣ ad xedmeɣ, ça fait des mois, ass-agi-nni, je suis très, très satisfait, le fait que thedrem-d ḥaca ayen lɛali. Ad wen-d-iniɣ merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ma yella kra les questions i teḥwaǧem, init-aɣ-d, ad d-nṭel daɣen prochainement. Ma yella kra les sujets daɣen i yellan très importants di la Kabylie, il faut d-heddren ara di tmurt n Leqbayel. Nekni ad nsiyi ad awen-t-id-nexdem, ad awen-d-nawi tamuɣli uzekka. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Et smeḥt-iyi kan wid ur d-répondiɣ ara, wid i d-iceyyɛen les messages, bac ad tefkem les témoignages neɣ kra. Nniɣ-awen-d wellah a wladi, ahat ad wen-d-sekneɣ anda nella, hata. La police atna dihin. Voilà. Donc, zmireɣ ad kkseɣ le masque, voilà. Dagi la place de la République, anida llan les makistes atna à gauche, lḥirak atna à droite. Je vais vous juste un petit passage. Voilà. Et puis, il y a toujours les Algérois i yellan dihin, le tambour, aɣenni, ccḍeḥ, akked et cetera. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra. Ḥadret iman-nwen. Encore merci a Samia. Merci merra i wid i ɣ-ittabaɛen. Merci i wid i ɣ-d-iheddren ḥaca awal yelhan, ḥaca ayen illan. Ncallah tadukli gar Leqbayel ad d-tuɣal. Ncallah la politique-agi-nni, la politique neɣ ayen ibɣu yili ur ɣ-iferreq ara, parce que la base de tout, nekkni d Leqbayel. Umbeɛd terra-d la politique-agi sufella, c'est une politique. Mais ilaq ad neqqim toujours d aytmaten, ad neqqim toujours d Iqbayliyen, ad tili toujours l'union gar-aneɣ. Tanemmirt-nwen merra, à la prochaine, inchallah. Salut.